Tsingrangba yu khüdu changdanung azengtacho, ahi azengtacho lanü throcheh lile. Akhudiba Samuel akhi sangre arüh khüdu lanü müya tsü hiroh-i khire. Asangu nyümong David ko abi nyitsarüti ro Ziklag chicho. Amalekrünü kihchinglang Juda ko Ziklag müpü licho. Arühnü yangdi tsü trüpehjücho ko khingkurü apüm rangcho. Arüh khüdusü mükyüse ta arüh tside arüh atümung notsicho. Khode David ko abi nyitsarü rochicho, arühnü yangdi trüpehcho ngucho, ko arüh nitpürüti khingkurü azarü apüm notsipehpü licho. David ko abi nyitsarüti tramüsucho, ko arüh tase mükingkade tracho. Arüh 18 lanü 20 tashi tsü adis hiroh-i khire, 18 to 20. Amalekrünü khyücho nyitsarü ko koro atümung anitpü anyüsü ze David-nü ruchocho. Tusü müchacho, David-nü abi nyitsarüti tsuza niza atümung ko Amalekrünü khyüba koro apüm thali ngucho. Abinü arüh yo kanglungrüsü apüm thali ngucho. Abi nyitsarütinü arüh bete kanglungrü tsü kümcho wünü yocho, hi David-nü ruchocho lile, hi David-nü ruchocho lile. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Hiba yukheh hi Israelrüti chah tikehchoba anyemüyangnung nguchi khüdu tikehcho ihsa apümnü lede changda rore. Hiri Bible lanü khyüchehnü ihnü chünye yunü akhi kya khüdu khyücheh lile ako hütsü apüm thali ngunung. Hilanü ihnü hi throcheh lile. Apüm thali ngunung. Nü tu chacho, nü tu amüko ngucho, nü tu la phamülingnü khurocho, nü tu la müchi müchümcho, hiri apüm thali ngulinung e. Ako hiba yu chah chakehba Abüdongba yu ihsa müchangnü lümthingnung mükapnung dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü khyang du anengse ko atichi amüla jüre. Ihrü limih shutsa la lirochonü adrongbi limih münyinü ko tase müze khunü amüko ngure ta hütsü achangka mah thali ngulinung e ko nü yu khüdu changdanung mükapde. Amünü amüsa rong ako ihrü la siking jingjang. Nü chahnü amüwanung amüla ngunung uwa nünü ihrü nyüba müipi la siking khangthu Khristarü nünü ihrü te chodacho khu hiba yu changka rode nü chahnü amüwanung ngunung nünü trong rükungpü sure tase chingcho dangkhidangnangre nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Yukheh tsitsanung khyanglang ihsanü arüh sangre adikehlang arüh thali rode hita yoko. David-nü nüpü abi monoti thali rode. Khüde wüchoba thali rocho. Yukheh tsitsanung shulüm background aikya nyichonung. David-nü abi monoti tsithro nüpü Filistinrü yola aronü khatanungba, arorüh te khatanungba. Filistinrü yangthsarü khüdunü tsikhu, David, ihnü nü nguchi müdhele, chünye dashi nünü khütang longlang tsü dikeh role, ako chünye la rong. Ihsa aro thsakonü, arorüh te wü khatanung, ako yocho tsü David-nü, künyangnü, arüh rorüh thsa lichoba, Filistinrü te aro tsithro sapainü konü, wünü, khatalang wüchoba ihsa apümnü müdhe lile. Hütsüla khatalang wüko tangi yangthsarü Filistinrü aparünü, ai, hi sürorü ako yode, hi Jihudarü ako ite aro khütang troda royare, ako ihsa tronung shulüm, chünye ihsa yola. Arüh künyangnü rore khatalang wünungba ko yode. Arüh müyangrü, yangthsabarü müyangrü aparünü, ai, to, khütanang khüdu, hiko khanglang, ihsa yola iroba adesü, ihsa ukhing ishikhang mütsa, ihsa Filistinrü müling khatalang tsü wünung mahla, David ko abi sipaiti la tenü tsisong ako yocho. Hütsüeko David müdheliba yangthsaba tsünü ai David. Ihnü la atsa lümcho khali, müyangrüti arüh münganü imo ko yorü tsü khangnü thali tsingnü, ako yode David-nü. Tuepü lung mülangro, akang ayungnü tororü mahrüto. Hita du rokonü, arorü pete, aronü khatanunge, ihsanü konunge ko yocho, tadu. Müyangrü phamüling khang mütsa, nü thali nü sipainü ko tsing, ako yocho. He konü, David, ko abi sipaiti tsithoro tsünüpü, thalinü, arüh lilang wücho, ako akhi sangre tsü hütsülanü, arüh thali rode, ako yoba tsü hütsü. Wünü Filistinrü yola khata rüchinungba, kang ko bekhyah chonu khütoi khyünungnang ayonung müko, tange hütsüsü Tsingrangba lümcho khüdu thsachoe, ako ihnü la hila nyichehre, tunüo, Filistinrü yola sü aro, thsaba arongba wüpü, chonu bekhyah nyümong kyo khata yachoi langlang, arüh thali rode, arüh Jihudarü tu dikeh yacho, yukheh la, nünü ade khicho la yuchiko. Hütsüeko David ko sipai tsithoro thali rodesü, arüh lichide, yangdi ta yarübai. Tu thsacho hi, tu khatacho, yangdi yapüm ta khangpeko. Khingkurü zarü thingde mühle, süsü mühle. Hi khüde nüba khangchorü, tu kang khangcho. Filistinrü te aro khatanungba, tsiba, thali, Filistinrünü mükhyüchoba, ro, hütsüba suro mütode, David khütoi neba linung, khütoi phamülingba linung. Changka beko, anito anyü tsümi rangtsi beko parünü, Amalekrünü, khüta mütsa, akola, Ijiprü nye khüdu, alongdi müli khüluchi yacho tsü, noroba, tsuba yongba, ngurüsi akongcho, ako, shesi, grapes, taprü arühnü hiba tsü David sipaitinü, tapü, tsü tase, rosoba ai, nü sao ako yode, ih Ijiprü. Ako ih Ijiprü tangesü, Amalekrü tronü, Amalekrü yola, aro sipai nguchi yachoba, ih changnangchonü, ih pehjüba, arüh roba, nührü li apüm mah khingkurü azarü apüm, küm nü tsibeko, kanglungrü apüm nü tsibeko, hi tsibeko, nührü yangdi ta khang pehjüko, alongdi mühle. Khanglang arüh khüde wüchonang nüwang, ako yocho. Hütsütade hiba Ijipbanü. Nünü ih mükyüse khang ako ih wünü Amalekrü ih phüpü, thali ih tsü Amalekrü khyang müjünung epü Tsingrangba nengla nyingcho khanglang ihnü nührü nü wünung e. Müjünung e. Aronü du nguchinung epü yocho, akola Ijipba, thezaba tsünü nüpü, David yola, sipai tsithoro tsü nüpü, Amalekrü ih wüchoba yukheh, ihsanü ade yuchiko. Nü akang la, hütsü kyo mütochoe langla. Nü akang la, lango khüdu nguchinungba, parünü ato ako yoba, thali rode, ku apüm changyang khang, nü nitpü, nü tsuza, nü tsurü, nirü, shangrü müyangrü, ako kuthsi koro, apüm ta khang pehjüba, ku kanglungrü apüm, küm tsi pehjüba, thading, nü yang ating, nü ku ating, nü kulang thali bade, dikehchoe langla, nünü, tu lümnung, nünü khüta lümnung. Khütang yusi atsa khüdu. Khode ihsanü Bible khi chürorünang. Anyi nyanung ke lang asang müyadashi nguchi lile David-nü. Khüdu khanglang khüdu nyichowünung mükapnung. Akhodiba la ihsanü khiko David-nü trahcho ako yo lile. Hiri apüm ngude anitpü, tsuzarü kümtsi bekhu, anyitsarü kümtsi bekhu, kurümrü kümtsi bekhu, kuthsi changkhang soko, kanglungrü khüdu sü mühle, David-nü khütang khatachoe. Abinü, abi yangdi nengdang trah müsucho, trah müsucho. Abinü, abi kukhi nengdang, aya. Ih nitpü anyü, ako tsuzarü, Khüde khüta wüchore, khüilang yangchinung, tu langlang khüde nü wücho, müngu, alongdi mühle. Trah müsucho, David sipaiti trah müsucho, arüh nitpürü arüh kushirü apüm ta bejüba, nitpürü müli kümkhang ti beba, trah müsucho, arüh kuthsi chah beba, changkhang beba, trah müsucho, alongdi mülicho. Khütang khanü David-nü trahchoba, ihsa apümnü ngu lile ko Bible la khode ihsanü thingrünang. Arüh tase mükingka tashi, ako yo lile, arüh tase müthüm tashi, sürünü trahchonang. Nühnü müdhe lile, trahba hi tase apüm tsire. Ako ihnü, uwa asu süde, iya süde, ini süde, ihnüsü, ya longri, ih tase apüm thüm, ya müsunung mii müko, thrithri, atingkang, tula liro ko atingkang trahchoba, ihnü mii tikeh lile ko. Ihnü longdire, nühnü mii hütsüta tikehba linung, trahba. Ako David ko abi, sipaiti hütsü kyo, tase kingka atingkang adela alongdi mühle, atikeh chah mühle. Tu alang mühle re, alang mühle, yangdi changkha beko, changkha beko, yangdi tsü trüpka bejüko, kuthsi changkhang bejüko. Mühle nyitsarüti, khütaba müsi müsangnangnung, khütaba müsi müronanung, tu chah mükyangkeh, tu chah müthingkeh, alongdi mühle ako David ko abi sipaitinü, trahba tsü, Abüdongba Tsingrangba te, uwa, khütanung, ako trah müsucho. Kihchi müsucho. Ihsa apümnü müdhe lile. Amütsauba nyümong. Amütsaba alongdi müliba nyümong. Nü akang la, nührü kukhi la tikehde. Hütsü kyo nühnü mütrah thingo. Hütsü kyo lasih king ayunglangnü David-nü kyo. Thing müdhechaba, mikhunü jingkhang ko, süsü mühle, hütsü kyo tikehde, nühnü khütobi, Abüdongba te kihchi thingcho, Abüdongba te yo thingcho. Ala tsü ihrü athrerütinü, nü shiki shonung hi, khütang, mütsi mükuserübai. Revival hütsütoi kyo tirübai, nü shiki müsho thingrüba, mütrah thingrüba, müchung khüdi ya amülung khere, shi khyaba. Revival hütsütoi rachide, ihnü yangdong khürüla, athrerüti yolanü 80%. Khakujücho, trah dangkhidangnangcho, lithro münga thüro la du ihnü ngu lile. Tangi lithro adrong la. Shibülung shironung, khingkurü azarü müyüp müyüp dangkhidangnangnung, ta athrerü la minute anyüh asang liko, yamüsuko tsibe tunung. Athrerüti müsi mülaba, athrerüti nü shiki shonung tsaraba, ihsa athrerüti, hiba nü shiki shonung mütsi mükurü chonü, kukhi la adrong mücho, kukhi la ako müngu, bekhu müwüche. Khingkurü azarü mükhi müchorüba mah, tangi süla, nü athrerü, ih athrerü. Ihnü jinglarü khyako, ako ih khyang müwajüba, tsuzarü anyüh tsü jingrü ko mütsinung. Ta ih khyang müwajüba, tsuzarü anyüh tsü thongrü du tsinung. Ako nü chahnü sucheba, nü chahnü nümüsuba. Tsuzarü tsü nü athrerü nü hong nü ta tu hütsü du wünung ere. Akhanglang tsuzarü hiri nengdang nü shiki müsho thingba. Ihnü nü konü amüko nguba ta hütsüeko David-nü tu nguchicho aka ihsanü alalingba ngunung. Nü athrerü khüdu, tsuzarü kukhi nengdang, liwünung nengdang, khütobi nü shiki, David roh-i sho thingcho, Abüdongba Tsingrangba te khütobi yo thingcho, anü, khingkurü khüdu Elkana nitpü, abükyü tsuzarü mülicho, abükyü dangkhidangnang khüdiba Samuel akhi khüdula ihsanü ngunung, abükyü dangkhidangnang, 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 David nü dangkhidangnangcho kyo, tase apüm thümbepü, adela alongdi mülipü, abe du lalüprüba, anyangya müto, mümühachi. Be du lalüp yacho tsü, hütsüla roba aya, mübünung rorütinü, khingku to hisü, mütorü müchaba yüpchole, yongkha asi yongcho thsae, mütorü müchako, münyejücho mah do. Nü dangkhidangnang nü shiki sho, khyaba, nünü khakujüjüba tsü, münyejünung kohle ko, khürünü la, ta nü kukhi nengdang, nü akang nengdang, nü lithro nengdang. Abüdongba Jisu Khrista-nü nguchi amüla nguchinungba, hütsü nengdang trang ko yorere, Abüdongba Tsingrangba-nü. Khode anü dangkhidangnang müsu alongdi mülicho abükyünü lalingcho, ih müchacho mah ko. Abüdongba te yo, yo, ih tase thümbekore, ih tase thümbeko. Khingkurü khüdunü khakhu jücho tase apüm tsi dangkhidangnangchonü. Shikhe khaula. Abüdongba Tsingrangba-nü tsuzarü müwajücho. Elkana-nü dangkhidangnangchonü pü Bible hila thranü mühle. Tangi hiba Bible la akhudiba Samuel akhi khüdula thingte. Anna, Elkana nitpü Anna-nü kyase khese dangkhidangnangchonü kukhila tsuzarü müwajücho. Ako hütsü Samuel tsijücho. Ade ihsanü changda royaba tsü Samuel wakhalanü changda royale. Hiba Samuel müwajüba akhudi yangthsarü kyo, akhudi azikehrü kyo. Abüdongba-nü müwajüchoba abükyü dangkhidangnangnü müwajüchoeko. Hütsüeko Anna kyo, nü shiki sho, khanü dangkhidangnangrü kihchirü mülio. Khode Josef-nü abi governor kangba khüdupinü Ijip limih la nohlüm mütsa kyo yuzeng bichinü yade amungrüti fürü linung rocho abinü thingchehko aya kang hütsütoi münguba lichoba ade dashi imungrü hita akang lirü mah-o. Aya lümjing khangba azade rangmüla ihrü zaba sala. Azade arühnü ih tsuba, ih robeba. Arüh sala kümüteo, amungrüti shulu tsü, khütang tsü licho thsanung mah hütsütade tsü, azade tsüla. Abi tsü achangrü, tange yangthsarü pümji la pümba, yangthsarü jingkhi kheba yarü tsü, amungrüti tsü siche banang khüdi, tu mah, tsuba yongba mükükya, arüh limih la yangkong tirü rocho tsü, yangse khose roba tsü nguba. Arang langnü Josef-nü nü shiki sho trahchoeko Bible la yo lileko. Hiba trahba tsü akünyang. Hiba trahba tsü akünyang la siking. Akünyang nü shiki. Josef nü shiki tsü Abüdongba-nü lalingcho Abüdongba chicho. Hiba nü shiki tsünü yangtsa külüpyecho reunite, revive. Hiba nü shiki, hiba nü shiki tsünü Abüdongba Tsingrangba jingte mürangchehkonü abinü achangkalang tsima tsima la yobaba nührü tütrah. Ihsa jünire, nührünü ih tsuba sü, iye, ih Josef-e, ringrü trürü nührü tütrah. Yangthsarü pümji la nüke ko yangdapchoba, reunite, thali kehtachoba, kehtasohchoba, nü shiki, Josef nü shiki shoba tsü, Josef trahba tsü, ihsa apümnü müdhe lile. Khode azikehrü Isaiah-nü Hezekia te, "Ei, Hezekia, nü kutsüp changka beko nü sünung rungnümnü," ako yocho. Hezekia yangthsabanü yusi hütsü yuchiba trah müsucho, khode trah müsucho, kihchi müsucho. Abüdongba Tsingrangba-nü abi la siking yocho ngucho, ako kang 15 ihnü thali nü khyang zingkehjüre. Hezekia-nü kihchicho kang 15 kutsüp ngucho kyo. Abüdongba Tsingrangba rü amüwanung tsibeko, alongdi mühle. Nguchidi apüm amüko ngubeko ko lide. Abüdongba Tsingrangba jingte nünü khütobi Hezekia kyonü müko thong trah thingcho. David kyo trah thingcho. Abüdongba Jisu Khrista khode rochicho. Kong lang yoche thingde amüyang sobeko, Lazar sobeko. Hiba Abüdongba Jisu Khrista müyangba Lazar süpü Abüdongba Jisu Khrista mii trahcho. Tange Abüdongba Jisu Khrista trahba tsü hiba nyümong kangli rosohnung shulüm trahcho. Abi lasih thsacho. Ako Lazar kangli rosohcho. Trahba amii arangcheh lileko Abüdongba jingte hütsüeko ihsa apümnü khode yangthsaba Solomon-nü trahchoba tsingyubarü akhi asang tsü khidhingnungnang trahnung nyümong khüdu ako künyangnung nyümong khüdu. Khüta khüta roririeko nü akang la, nührü kukhi la, nührü mülung la. Trahnung bekhyah ronung, alimih la tu lirü tsü, ta hütsü lede nengdang la mah ko. Hütsüeko hila, nengsekhi sangre arüh mangala. Trahba tsü romangu du ta anyangnyü künyang ronung. Nengsekhi la, trahba tsü romangu du ta anyangnyü künyang ronung ere. Künyangnung nyangnyü role. Künyangnung nyangnyü role, mütrahnung romang khüdu du ta lo. yang yarole. Nü lede tratu tranung nengdang Abüdongba-nü limih yang mümüdhechoko. Nü nyümong khüdula anyangya nyüching asi nü chah vikehjünungba Abüdongba rü lümcho lileko. Nü hita tu tra, hita tu longri, phamüling thsanü changsohnungba Abüdongba lümchung mahko. Khrista-nü nü müdhe lile, Abüdongba-nü nü thingyo lile, romang khüdu du nü tranung mahla, künyangnung nyangnyü thali role, ko hiba khila khütang tsitsa yore, hütsüko trangre trang, nü akhudicho tase müze nengdang, ronung liba revival la tsü nü shiki chüronung ihsa. Abüdongba te yonung, ako Abüdongba-nü thalinü recover thsajünung ere. Abüdongba-nü lüpkehjünung ere. Abüdongba-nü müwajünung ere. Abüdongba-nü tu chacho, tu changcho, tu mülicho, tu tacho, tu kümtsibecho, hütsü thali Abüdongba-nü müwajünung eba nyingcho lile. Abüdongba-nü nü nü shiki nibejünung. Abüdongba-nü nü phamüling apüm khyamüibejünung. Abüdongba jingte, nünü tusü yuje la trakhang la. Nührü kukhi dunü sü yuje la Abüdongba te yokhang la. Abüdongba-nü aronung shangtsü nü yo thsasohnung ko. Anyüu la David-nü tu nguchicho hita yo lile. David-nü abinü khalümba te abinü refuse. Khalümba te abinü, ta tu, hita tunung, tu nguchiko, hütsü tu mah, tu tikehko, hütsü tu mah, ako abinü hütsüla refuse thsa ta tu ko, changka mübeko, David-nü changka mübe, khalümba te tsü abinü khütang khasi, phamüling, hütsüba situation, khingkurü azarü apüm kümtsibe, kuthsi koro, ta khangbeja kanglungrü müli, süsü müli, ta tu, ako püm mübeko. Tange, abinü khalümba te tsü compromise müthsa. Abinü Abüdongba Tsingrangba nengla abinü yamüsucho, ako amüko ngu liba apüm tsü konung eba David-nü yamüsuchoba, Tsingrangba yula khütang tsitsa yo lile. Hütsüko, amüko nguba, mesho yaba, alongdi müliba khyang tsü nü tokoso tsü. Tuepü kosohro, hita tikehko ang, hütsü tu mah adela ya, ako nü ye, khüdi, tusü münguchinung hütsü tu adela, pümpenung. Tsere pümpeba, khap, nü khasinü lümpeba, hütsüla David müchangkako. Ta David-nü, Abüdongba Tsingrangba nengla nguchi atsa nguchi lileko. Hütsüko, hila, khodesü khanglang te shelinü, Abüdongba jingte yuje la ako ngunung la mütsa kyo wünung chako, abinü ih hita thsarü tsü, ihnü sü hita thsajünung. Abinü hita nguchirü tsü, ihrünü sü hita nguchijünung. Akonü, khüdunü khüdu khyang mütangta, khüdunü khüdu mükhi müchota, khüdunü khüdu nyümtaba, hitari khyang tokosohre, tokosoh. Abüdongba Tsingrangba-nü tuo hütsü apüm müdhe lile, ako Abüdongba khehla, hiri apüm zehleko. Hütsüko, nünü, nü la siking la, nührü akang, nührü kukhi la siking la, khasi lümba, adikehcho nengdang lümthing yaba, hütsü nengdang, nünü, nü chobeng. Tunüo khang hütsünü nü khyang phamüling ala hiro jüre. Hiba phamüling hiro jüba tsünü, nü thosha hütsünü akang ayung rübenung. Nü thosha du mah tange nü nguchi apüm hütsünü amüko ngusohbejünung. Besohnung, ako hütsü khunü nü bekhu müwüsohnung. Azü, azü limih nguchi du mahba, Abüdongba mii mümüpünung thsa, mümüpünyenung thsa, Abüdongba yanglang wünung mii tu turü adela khunü sheli besohnung. Hütsütade Satan-nü advantage kyobenung, ako Satan tsurü kangbenung. Hütsüko David kyo, limih ating, yangdi ating, tusü mühle, mikhu du mahla tusü müliko linge David-nü compromise müthsa. David-nü hütsü du mah ako mülüm tange abinü khüta khüta nge ihnü langu mahkhang langu la nguchinung eba abi sipahitinü ba nguchichoba ihsa apümnü müdhe lile. Khode Mordekai Abüdongba Tsingrangba rü nyitsarü yangthsabanü abi dikehnung la adrong te khüdula throba abi pümsohcho hütsütade Mordekai la Jihudarü ako abi tu mülüm yangthsabanü nyümkehjüba du tsü nguchinü pümde. Abi nyümrü Haman, nyümong mükhu, Haman tsünü Mordekai thingnung restless. Khüdubinü, künyangnü, kula, jingkhi atsa, tsuba yongba atsa, kukhila, tsuzarü, jünirü, künyangnü mongnung, ta khode abi, office lang würünang, Jihudarü, Mordekai tsü ngurü, abi lung yo tsere benung. Müyangrü ngucho khunü, aro lirü ngucho khunü, aro nyitsarü ngucho khunü, tsere, mükim, mükhutanung kangpehba, ako thsanyang pehba, amünyi khyang kohchehsohba, hütsüta müthsanung nü. Abüdongba Tsingrangba-nü throchehba akang, khodesü müchangkanung. Mordekai Abüdongba Tsingrangba chah thingkeh tsehcho, Haman-nü nyitsarü chah thingkehnü tsehcho, hütsünü Haman du amüko ngucheko, hütsüeko Haman kyo, nyitsarü chah thingkehnü, shangrü müyangrü jünirü aro lirü chah thingkehnü, amüko nguba hütsü müthsanung, David kyonü khüta khüta nge ihnü hiba akha asi surolanü kohchehnung e, ihnü kohnung e, ako David-nü shemüsuchoba ihsanü khütang tsitsa ngure. Hila, nüchehcho 15 la Israelrüti, khode, arüh, amokiti, kehtsicho, hoserüba, yangserüba, kipko poyako, ako hütsüla kiyongnungba wüba khayong thingde, akhachonü, ayong mütsa, khaserüba bitter, kharacho, khütanung, hose sünung e, phamülingrü, hütsü bekhyah la, Abüdongba te dangkhidangnangcho, Abüdongba-nü singdong khüdu ngusohrü, singdong tsü kyüsa hiro khode, hiba kihla tsü thsangcho, hiba kihla tsü khüprang jücho, kih apüm akha kih sü, anyiyanü mülijücho e, ako nüchehcho akhi 15 la, khütang tsitsa, Tsingrangba yunü yo lile. Hütsüeko, hiba singdong, akhanü anyiya kangsohba singdong tsü nü yu. Your words. Nü yu tsü lile. Nü yu akha asi, la tsü akangnung singdong, anyiya singdong tsünü khüprang jang. Hiba akha asi, kihla tsü hiba anyiya atbachi sing tsünü khode khüprang jürünang, akha asi apüm changpehnung. Nü yu akünü tsünü lüpcho mülichipehnung, hütsünü choyo 15 müyala tsü akünü yunü apüm mülichipehjüre. Ako yo lile, ihrü la ang. Yu müsü müsü chorü tsü akang ayong, künü chocherü mahrü tsü, hitang, hitang, ako choba tsünü, amütsa kangpehrere. Akang yang yu, mahkhang atsüchi yu chonungba, yo jüde, karoba amübükuh la yaba. Akang yang yu cho müsitsa, ila yu akha du choreko, ako yoba dikehkhang, nü yo ho tsüchiba sü, tsanyangpeh parünü, wa, abu jangjang tsa, hütsü choyarü tsü chünye mii hütsü choriri mah, mükheh choreko, tange, tu müsitsa nge, nyümkehjürü tsü, iko cho dangkhidangnang, ihnü atsüchi yu khürü yongyere. Akünyang mah do hütsü, amüwanung yu mah do, ijü yu tsünü, ijü banyü phatinung, ijü yu tsünü, ijü amüko ngusohnung tsü. Hiba anyiya singdong tsü akha, kihla tsü khüprang jang, apüm anyiya kangnung ko. Tuepü akha yongkhila tsü amütsa khüprang jünung, amütsa tongli jünung, amütsa kangsohnung. Hütsüeko nü nengdang, nünü choba yu tsü anyiya yu thsasong, akünü thsasong, alonglüm yu thsasong, ako nü yu tsünü aparü mii shasenung tsü, nü yu tsünü aparü mii aya, ahorü angko, yosohnung tsü hiba anyiya singdong, anyiya jingla tsünü akha kihla tsü khüprang jang ko Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yore. Nü belanü chokehchola yu chochehchaba tsünü yang thali ronung. Tange nü belanü khode akyangba yu, atbachiba yu, akünyang yu chochehcharo nü yang hütsü du thali ronung. Hütsüeko chokehchola yu tenü, akha asi yu tenü, Abüdongba Jisu Khrista nengla ihsa apümnü amüwanung yu chochehchanung. Akünyang yu chochehchanung, nünü yu khüdu choba tsünü, Abüdongba Jisu Khrista-nü kyangjünung tsü, hiba yu tsü ihsanü chonung dikehnung, Abüdongba-nü nü chahnü, hiba singdong tsü chisohnyüre, ako hütsüba amüwanung tsü, lisohnyüre ko, Tsingrangba yu tsünü ihsa te khütang tsitsa yore. Asangula, David-nü, tungchicho, asangula, hiba suro thingchehba khanglang, David-nü, achangchangnü lümlong encourage thsacho. Achangchangnü, aya, ako lümlong zichicho, zikehcho, achangchangnü lümlong la müsi mülanü, khüta khüta, aparünü roko ih tronung mühle, aparünü roba ite yuba yonung tusü mühle, hila ih müling ko ih sabai tsi tharo hitune, hütsüeko ihnü müsi mülanung mah. Achangchangnü, David, he encouraged himself. Ako yo lile. Achangchangnü, apu changchang thsanü, Abüdongba Tsingrangba nengla müsi zilicho, müsi zinü ihnü khüta khüta shemüsunung, ako ihnü khüta khüta nge ako ngu wünung e. Ako abinü athongcheh khyücho, hütsüeko amüi chünirüti, nü lüpcho changka alongdi mülide, sünüsü tronung mülinung ko Jisu Khrista chah khunü kamatio limih la la. Tange nübu nü beke jangjang thsa lümlong zing, nü jangjangnü encourage, nü jangjangnü tsachi, khüta khüta ihnü kohnung, khüta khüta ihnü wünung, khüta khüta ihnü jücho linung, khüta khüta ihnü yusi atsa tsü ihnü thali hironung e, ko nü jangjangnü müküp ko Tsingrangba yu tsünü ihsa te khütang tsitsa yo lile. Hütsüeko ihsa nyüba müipinü Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm atsa kyo lüpcho changka beko, adela alongdi mühle, tusü mühle, apüm changka beko, sidi, yangdi, yangdong, kuthsi koro, kanglungrü, nitpürü, tsuzarü changka beko, alongdi mühle ko, sheli pümnungba, tenüla, Abüdongba Tsingrangba yunü yoba tsü. Nü kangtsing khinya pongla chongcha lide, apüm chang beko püsu zanü lide, amüwanung khüdu khüdunü khiti, Abüdongba nguchi ange müyangnung. Nü amüwanung ti tsü khiti, Tsingrangba-nü nguchichoti tsü, nührü amüwanung ti tsü ting, Abüdongba nguchi ange müyangnung. Parü kuthsi ngude, nü suza perüdo. Parü licho ngude, nü phamüling perüdo. Parü akhi amüdhe ako ngude, nü phamüling rüdo. Nü amüwanung ti nengdang khithing. Abüdongba-nü nü tronung, nyingcho lile ko. Abüdongba-nü nü khyang lang khang du jünung ko. Abüdongba-nü nyingcho lile ko. Ihnü mütronung, ihnü wüko khatanung, ako ihnü kingchonung. Abüdongba Jisu Khrista jingte müsi müla. Tu khuzi ko, hütsü nengdang thali dakhi linü. Khrista-nü yore, hütsü nengdang dakhi linü. Ako bekhulang Amalekrünü kamtsiba la tsü, ihnü wünung, ako thali ihnü nü lironung. Müsi müla, thali, abürü jangjang thsa müsi mülang, achangka tsü David-nü tu nguchicho, David-nü amüyau la, Abüdongba Tsingrangba te hita yocho, ai, Tsingrang, ihnü, irorü, i nyümrü yang, i wüo, ako Abüdongba te tsingdhingcho. Abinü, müsi müla, ajangjang tatu rong sabaiti. Ningoi langla, zi charo, mükünyang, khüta khüta nge, aha mütekeba, dangkhidangnang sü müchanung, alimih nü mükhichiko. Tsingrangba sü mühle. Tsingrangba mühle. Tsingrangba mühle. Yu amütsa roh-i. Tangi Tsingrangba mühle. Nührü dangkhidangnang yade. Tu mah mükohnung ko. Ako yochoba, amükoh nguba changnang bechoba, adikehcho lile ko. Tsingrangba mükhi müngu ta tsada. Tu nguchinge tu thsange, Abüdongba tsü ako songda. David-nü, ihnü khüta khüta mükapnungba, abinü yamüsuba, Abüdongba Tsingrangba te, uwa. Ihnü shemüsu, irorü tsü i wüo, ako Abüdongba chahnü amülaba chingcho. Abüdongba Tsingrangba-nü David te yoko, yes. Ihnü nü khyang thali roli jünung, recover thsajünung, thali ngulinung, hütsüeko nünü shemüsung, ako nünü i wüng. Hiba David-nü, khütang mükapnü Abüdongba-nü mülacho kyo, Amalekrü tsü i wücho. Arühnü i phacho Amalekrü tsü, Filistinrü khehlanü, arorüh khehlanü, arühnü hirobati, hiri apüm zangbalung, kuthsi koro, tsunge mütsukhang, arüh khütang, adela khitsa, arüh tsochinü, khitsa, tsuba yongba athang, thangchinü, tsuyong. Jihudarü, parü nitpürü apüm rang hiroba, tsuzarü apüm rang hiroba, kanglungrü apüm rang hiroba, arüh künyang chiyade, David-nü nüba, abi sabaiti wüba, hiri mah amüsucho, Amalekrü trozi becho, ako Bible la achangkalang, arüh thürekeh lanü mükyüza khithing khanglang, khüdusü mücha, apüm thali ngulicho, ako David nitpü anyütsüsü thali ngulicho. Ako hütsüba nguliba, künyang tanü, Abüdongba Tsingrangba-nü müwajüba, limih yang thali notichoe, ako hinü changka lile. Arüh thürekeh lanü mükyüta shila, thali ngulicho. Mükoh shako, thali ngulinung, kohnung, nü khanglang te sheli. Abüdongba Jisu Khrista jingte, amükoh nguba likhang la ang, Abüdongba te yong ko adikehla David-nü kha trahcho kyo, atrah du tang, hiba ronung liba revival la, nünü shükinü, nührü kukhi thsanyangba liba, nü akang thsanyangba liba, alongdi mükehba liba, amülung thsanyangba liba, nü shükinü kohchehnung, amüwanung ngunung, ko Abüdongba jingte, yuje la akoh ngu, ninglangrü amüwanung la, aronung, Friday, hokolba romang dinü dikeh, ihsa la siking, apüm, Khrista kheh la khakujü jüba, amnü amüsa, khyüchoba, tu chalicho, tu changkacho, hütsü apüm Abüdongba-nü thalinü khyang jünungba, rungnüm lirü thsachonü, Khrista yola, müsi mülang, akoh nguwünung, müküp, Abüdongba-nü nü tronung, limihnü mükhichenge Abüdongba-nü nü münüchako. Limihnü nü nüchenge sü Abüdongba-nü nü khodesü münüchanung Abüdongba nü la abi lile. Tsingrangba yu khütoinü yuchiko, yuchirüti apüm abinü alaa müwajüng.